الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wala terenganda nan cu kuɲi, na su xanta, na su mama, na su jura. Ma xeeri ɲaga Allah, a do kisiye, a do tangaye, a do maxa gemme, a do jamu, a do horoma, o da su da lew. Lenkone alxamisa ɲadi. Annabi ŋaxe 14. Hijiriya nga 1443. A ga gemu octobre xason 21, 2021. Wahen na gambingi ɲan xoten kama sere kunda, Jawara kunda. Ala Isa Jawara kanga. O ga taxu 20 ke si o jaabinden kamma xo lada moxo. Na Allah ɲaga bannanun banna, tunkanun tunka, fonnancirun ponnancire. Sere badama Allah kane wari, sere badanta halle walla. Allah kenne Allah tan, xeerin cu na ya maxa, a yalla xeerin cu kinni, bonen cu seren nan kisay, ma yani kitte ka hammaxa de. O da ɲaga ta toxonun ŋa, i yan pasu toxonun cuwa. Ta maxan kutonu, i yan pasu maxan kuton cu lew. Ana hurun nema. Ŋi ɲaŋure. Hoho ga ti, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ya Rabbi, arni nema. Na neman joxi kamma be ga nema ayna jidi. Be ga neman tana ayna boga kamma. Na watunton caga jama, Allah ni jarandana. Allah ni sahandana. Watunto ɲoxo ɲoxo i benu ga hadamaxun ŋa. Arna bogiyani, ni ɲaxa kan ni saga jama. Watunten cu lew, arni siɲaxo ma ɲon xoxone. Kasoranko arni bagandi. Sere benu ga lutte, i ga joro, i soron gantere xatu ya Rabbi. Arni bagandi sisu. Sokken noxoni. Kayti mundano, golli mundano, wisa mundano, kompo mundano, yaxari mundano, yaxari mundano, yaxaru kina mundano, ora ke soxu Allah kamma. Arna ke su yaxen bagandi. Bannaɲe. A tangana malaika nun ju sigindi me kamma do jinnanu, hadamaren mu dabanu, a su lew. Hoho di ɲaga i haju, i gana hoho hajun kinai. Anta ho naxa sini bakka barake do xeeri be gi ke Allah banŋe. A ga nta wa ŋa na mi sello lo gejindi na wurgi. Arna xarallemmo, tuwaxu mun na hante arna kiniya. Xaranŋunde ke xotoye nane wondi xara moxonu maxa. Na tangero kisiye ɲana maxa gemme ɲa. Siri su ga da duwawu liti o duwanda an pammi ke Allah watunan xotanŋa. Arna an pammi ɲara. Kallenta bani de. O na Allah ɲaga da na lato, na lato, na lato ani de. Xoranta tina ana maxa ɲa bane yata, bo tagi xanne ɲana. Xarna lato a de. Arna ko hel, arna ke holato a de. Na bera gade gade ŋaro da ana ga harandan ke lenki. Na wuyun jidi, na sahan jidi, misilimelle mencu dangane lew. Hoho ga ti, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Arna jahannaba toxanda kumpande. Kalle kiɲo arna ni wondi, ke siyo hana be ga yere. A ti ke, i gana naburi gumen ŋari haqqati su, i sondome ke, a sunonowa. وليس معنى ذلك أنه يحسده. A ma ɲa xo nanti wa kaman xa hasida xo, xabari i rege nena, i na susi ɲa kitta, i fate ɲan kalle, i na suna. Xo be gani i ke gama ke xalle me kita. Surtout i xabila ke ken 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 noxondi gana war nanti kaje da ho kita aba tugu na lemmu ndo aba xora lemmu. Vraiment, an di to xora xey. I yogonu yan xasiya sinoy. Mira wa sahare kitta. I da ga kisini ke moxo be kundi. Parce que yimme haga ɲa xo a di jeune, suno ke di jeune, inta to ado aqidan xaga, bo Allah golle ɲen. Allah na ku kuni, Allah na ku ɲa bannanu, a di ke ɲa fontanŋe. Xo kenga ma tungidi, ma kenga ho toroni, i dina ŋa al jawab. Wona tandangani jaabe, لا شك أن المال خير كله إذا فعل صاحب المال ما ينبغي. وأن المال شر كله إذا لم يفعل صاحبه ما، إذا فعل صاحبه ما لا ينبغي. Sikka su nta yi, naaburen ni xeeri duro ɲa yi, naaburu gumen ga ni moxon tu. Naabure sikka nta yi bono duro, fitina duro, naaburu gumen ga ni moxon tu. Ke tambani wo, Alla yonkin cu tagi ga naaburen munda. Sere su ga ra banna ŋari. Fo ga maxa me ga nta maxa. A loxo soron di sere be yaxen ga nta bakka diya. Ken di naabure ke Alla ga ra xeeri be ra yi. Bonen xa wa yi de. Alhamdulillah. Ho hana hinu benu ga koyna, hinu benu ga koyna ŋa nanti naabure xeeri duro, naaburu gumen ga ni moxon tu. Ya naaburen xeerinu. Way kuɲu gona jonto ŋa Alla. Ho hana naabure a su wa munda. Nke ma ken xonne war de. Nanti kare nta naabure munda. A ra ɲaana ma kita. Xa na munda. Wa thaniyan, nanti naabure fasanŋuntaaxu naaburen cire ɲa ni. Hi hillandi be ga koyna ŋa. Naaburi gume sere xa ra ga nta hammi ronandi. Ay, an ke tenga mballa ɲanxini. A ɲanxi jinga benni. E kolla hammi ronan ken. Kolla wa an ka bosinan ŋa. Kolla wa ɲaxe wuttan maxa. Yaxarun ga ma kori in karan maxa. Kolla an kalunu kuy me nta sagu. Wa thalithan, hi sikkandi be naaburen fasanŋuntaaxu ga koyna ŋa, a nan biri moxo ɲa ra gana, nane wondanda. Haranga lambatte ke me naaburen ga na maxa, an ga na moxon tu, a lambatte ne wono a maxa. Wa rabi'an, naaburen fayda na xa tandi, naaburu gume, muhtaramun fi kulli makan, naaburu gume ga daga dingira su yi, daroye ɲaana kamma, saxamo ɲaana kamma, respecti ɲaana kamma, a yugu ma yaxare ma. Wa khamisa, hi karagandi be ga koyna ŋa, nanti naaburu gume, masha Allah, la quwwata, naabure xeeri ŋa yi, naaburu gumen xonne ma gabo. Na maxa ti xonne, i ku naaburu gumu ku, i xonna xunna ŋa ba i me duru ku wa naxa. Xa fuxaru kuni i xoni, ken nta gaba de. Xonne lawaɲi ne tuwana ŋa de. Yo, xa naaburu gume banna. Ay, kebe ga maxa soron baju ŋa yi. Amma golle moxon fahamuwa. Naaburu gumen xonne loxe ɲaani, wa dhalika hubban wa tama'an fi malihi. Wa sadisa, hi tumundi be ga koyna ŋa, nanti naabure fasanŋuntaaxu ŋa da, xeeri ŋa da, naaburu gumen ga na hari gare ɲa ko seren cu halla ga ti na garna. A ga na hari torompe, i ma ti soronga masala ŋa kuralemme ŋa tayigo. Fuqare ŋa ti, i digi gajanu, xo ŋiɲu. I digi ŋiɲu. I ke ken, i ŋiɲu, i gajanu, i kompendi, i turiyawo. I pandin xarende, i da ke ɲa kambu. E jam, gaja ken xaw ga hamana tiga illu, xa i pandin xare, i da ke ɲa kambu. Krisunti an xa, ala yan xana gare wala xorjamu. Gaja xara pandin xare kambunu. Bannan caxunte honkaranga, ken batte de. A tanke gajanu, an ke ŋiɲun cangana, i ke gajanu. I dan xe, i dan punce ke yimme de, an ga tu ken ni mexeɲe. Gajanu kura ken yimme a kamu. Lemu xirisundi, ala jire wala. Ku gajanu. Iye, kura hohoda, an toro ngadi. Keti i di dan xareɲa, yiga, huqare ngani, i ta garana. Keti, i dan punce ke yimme, gajanu nda yiga. I ta ken tongono suganan terenga. إن الغني إذا تكلم بالقضاء قالوا صدقت وما نطقت محالا. Kana bro. Arna honne kino ga ay ko juguri de. أما الفقير إذا تكلم صادقا قالوا كذبت وما نطقت محالا. إن الدراهم في المواطن كلها تكسو الرجال مهابة وجلالا، فهي اللسان لمن أراد فصاحة، وهي السلاح لمن أراد قتالا. Baytan ga banen qadiringa, sugara banen qadiringa. Ngama mungu ken noxo safaya de. يمشي الفقير وكل شيء ضده، والناس تغلق دونه أبوابها، وتراه مبغوضا وليس بمذنب، ويرى العداوة لا يرى أسبابها. شافي. حتى الكلاب إذا رأت ذا ثروة خضعت لديه وحركت أذنابها. Nta tu mindi 20 fatawa wo, mina joppana lenki, 20, 10 wani. A ga na ŋa ji 20 ya su mputu wa 10 wa ni. Su ga nanti innal ghaniya idha takallama bil khata. Banna ŋa na digamu ti gare. Qalu sadaqta. I su di ra yan tongono. O ma na taxi tamu hala ma gare ko. Amma al faqiru idha takallama sadiqa. Fuqare ŋa na digamu hara ga na tonŋu ɲa ko. Qalu kadhabta. I na ta ken da garana. O ma na taxi ta. Qalu kadhabta. An na mugu de. I na pera garana. Wa abtalu ma qala. A ga na kebe ko, i na bonondi. Inna darahima, ti naburun payi de, fil mawatini kulliha. An ga sigi dingira su yi, taksiru rijala mahabatan. Nabure ɲa na gidin lono igon ŋa. Wa jalala do kallankaxu, fa hiya lisanu. Nabure ɲa ni nene, liman arada fasahatan. Sere be ga na hindanni fasihul lisani, hara nene ŋa mari ŋo. Nabure ŋa ma ŋa na, ken xa digamun xa wo famene. Koni ke an digamunu, a na nene ma hari wase, xa ko cuku wa ni, wa hiya silahu, nabure ɲa ni suruma de, liman arada qitala, be ga pare nan gaja, maxa kaha wutu, maxa yide wutu, maxa labo wutu, an toxo ŋa bonno, nabure ŋa maxa ta gajan bonci wa maxa, Shafai ken be tan ka kiniya, yamshil faqiru, a ti nda sane, fuqare ŋa terne, wa kullu shay'in didduhu, a do hoho nda gamme, a su wa contre ŋa. Wannasu, hadamaxu, tughlaqu dunahu abwabuha. I ni fo laxu ɲa texe fuqaren kane. Wa tarahu mabghuda. An ga fuqaren ŋa lan. A ni soron ga bara i ga da xoni. Wa laysa bi mudhnibin. A na ma hari junubu ga da bari. Wa yara al adawata. Fuqaren ŋa xo na xo ŋa la. A walla xo nan ti soron ɲa haga di xoni. La yara asbabaha. Xa nta xo na xo ke sabu ŋa la. Ala samene ya. Xo na xo ŋiro soron naxa. An datu i de ma ɲi dabari. E fo an tam maxa de. Hatta al-kilab, Shafa'i ti hay wullu ɲa, idha ra'at dha sarwa, wullen ga na banna ŋari, doro ko siru ŋa ŋa, a da du maxa yan xanan da ŋa ni ya, a ni xo xella ga na yonko, an da xa ga na fuqare ŋari, i ran xasa gome ŋa ma mulle, a wa fexuna ŋa. Wa sabiya, hiɲenu me ga koyina ŋa, nanti nabure xeeri ŋa yi, a na ɲarga, na ni wundanda jarande, na daga jare ma. Jaman palle, wa samina, hi segundi be ga koyina ŋa, nanti nabure xeeri ŋa yi, Alla ga na nabu jumella ga na, na fatin kaya, na gumundi sahaba ŋa ga da dina ŋollu ŋa ra kane, hay kisini imbe ŋa jowe kamanta ɲana xala, arno su kusi imbe ŋa wa tasiya, hi kabundi be ga koyina ŋa, nanti nabure fatangon ta xu ŋa na ŋa ni, bannan kanjonde lagene ya. Bannan ga daga sere su xanjo, a ga banga be, i na to xaxallen ŋa. Wa ashira, hi tammundi be ga koyina ŋa, nanti nabure xeeri ŋa da, naburi gume, sere, i ga na sere be toro, naburi gume la wadde mana batte ke noxondi, fo honta bakka noxo. Allahu akbar. Wa thaniyan, ŋa hillandi be kono keta, nabure mbone. Bo duna ho ho dambe, karon pille yani, amma labo ŋariya, bamburen do bancire. Ku portable lammi wariya, xeerin karan ŋa yi, bonen karan ŋa yi. Awa, masha Allah, la quwwata illa billah. Bono benu ga naburen xay a ga be. Ho hana, shughluhu an dhikrillahi in kathurat. Awa siren cuxulana bakka Alla hinko ŋen maxa, a ga na gabo. Banna be an ga ɲini farlancallun karayi. Nda sini misiden de. Na ragi sallini haqqati ɲaadi. Hara manga sannoxo, hara kompe. Allah xode. Wa thaniya, nabure, masibo hillandi be ga yi. Nabure gume, nabure gume Alla ga mande mata, an ŋa la kute ɲa loxono. Nabure ɲana moxo. An ga da naburen ko sere wo zeray, an ɲa honi ken kamanga. Wa thalithan, naburen masibo sikkandi, suhulatu zulumi wal i'tidai ala khalqillah. Alla ga na ɲa nabure gume a ga mande ma, an na soron toɲa an newu an maxa. Nan daro soron maxa, new Alla maxa. Wa rabi'an, naburen masibo naxatandi, dundaraxun do du kawantaxun. Banne be kawanten ga duyi, banne be gandara du maxa, xempantey, ga na daga mu kaxu, xa kulli a xalen carante, xa xoxonan xotte, il faut xa ndaga kuɲi, il faut xa ndaga ɲi banŋe. Pourquoi? Parce que xasinu ŋa maxa. Wa khamisa, aywa, masha Allah, naburen masibo karagandi, Alla ga ma nabure gumen dema, a nan mungu mene kallen ŋa de. Wa sadisa, naburen masibo tummundi. Bannan pammin ɲa gabonta fo xaren pammi. Nke ga na saxa wa canci mene mani. N ko ta wonu ko anta, n xarle mo ntani bo. Xa ke haga da kumande, minongu 10 a ha maxa, gejindi bato a da garini. Ma baton ci ga na kiɲi, ma seren ta kiɲi. A ga na ri poro, ma ni kita hane, xo bannan ɲan tampinta fo xaren ŋa, bannan ɲan bittan, i yugunu har nan taxu na ɲige kiyen muma, i xara gante. Wa sabiya, hi ɲerundi bannan, naburen masibo ɲerundi, xo hinu ŋa bakka me da alqiyama xumbane, fo xare ɲan da anta bannan ŋa xumbane, o xare, i ni mani korosi. Xa banna ke nabure su, an da kita kammoxo, an da ro minna do minna. Wa samina, I segundi, tora segundi, ba nabure, a masibo segundi, Alla ga naburu gumende, ma nabure ke xanu yangan kittello no haramendi. Wa tasi'an, hi tora kabundi Alla ga ma naburu gumende, ma tan. A tini, i do soro ɲaana me soso dunayi. Kari da ke xobo, i foyintin ke a toxon nan xoto kari. Kundu wa haykata ma kallen galle wa ashira. Toro tammundi be ga naburen ŋa. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Banna, naburen ka sara be ga n kita, ga be ɲaani. Soro ngondi, bone da woro, a da wariya. Naburi gumu goliɲaŋano, ay me xabila, honu yaqu, i ɲini, i ɲini bayini ata. Tore be gi kamma ken xadi a ga be nuburu. Wa thaniyan, nga hillani be konna na axi walla hi sikkandi. Kebe kunda nga tanga kitan ɲonkindi. An ga na banna ngari an ga sunono. Ho be gara wande ba nan na ke wara ho hana an jonko i laxaray. Laxara mundu. Ke duna warene ya. Wallahi billahi an ga na kapital nuku, an ga na nga banna be kompe siginte maxa ɲamante ɲini. A na yimme ga dalla ga kara xempantay. Wa thaniya, sabu hillandi, maxa mungu annabi ɲimme, annabi ga jaabi kise ga kamma, rak'atay al fajri khayru min ad-dunya wa ma fiha. Fajiri nga raka num billa, annabi tangana kun jalli, yam basu duna, a do hoho ga duna noxon. An daro ke banna be a ɲa xenga yi de, duna yimme nda yimme. Wa thalitha, ke sikkandi be gande mana, an ga na banna ngara an na maxa wuje, an na maxa suno, an na fayindi nema kebe Alla ga da kinanga, sahanga maxa, laxiyanga maxa, a ra wa ɲini fuqare go, ken bay xenxene a ma ga xirindi, banna yego, a hay birige birige ne bare ɲa kamma watten toxe, ke banna ke kota ga ma kori, i na ɲa fuqare ke ay. Warabiya, hina xatandi be gande mana. Ke xibaare an na baga ɲonkinŋa, an na Alla ɲaaga, Alla nda banna ke warjaxa, ma nan xa warjaxa. Qala ta'ala, was'alu Allaha min fadlihi. Wa khamisa, hi kargandi be gande mana ke xibaare an na wara, an ta tu ho be ga ni Alla ga da ke ɲa bannay. Wa sadisa, hi tummundi be gande mana, an ta tu ho be ga ni Alla ga da ɲa fuqare, a wa ɲi nan ke ŋa ɲa banna ŋa wacca, Alla xa ra bonno wa de. Wa sabiya, hi ɲerundi be gande mana, an ga na banna ŋa an na maxa suno, an nan dunge sa kutondo xalibe. Alla be ga da ɲa banna na ho ni, na ho kinnan xotoyi, i sembe heti xalibe ɲa da ŋuru. Wa samina, hi segundi be gande mana, an na kalle simmen da xande. Wa tasi'a, hi kabundi be gande mana. Masha Allah, la quwwata illa billah. An nan terinke katta, dari sinu ŋa do fatawanu. Hi tammundi be gande mana, jangiranto, daga bugu hôpitalin ŋa, an mungu naburin xibaare ya, daga xaburonu ɲura, naburin xibaare an mungu na ya. Wa su'alu thani, ke su hillandi be ga ra ti yani fa bankanŋa, i ga terra i do haba tugunna lemmu do haba xora lemmu. Alla wa yingini, i ma kotu du konney, i ya kitten na kake wuro nan xoto kuturunŋa. I na ti maro ɲeme, i ken da hara sar na sere. Bawa ŋa na sariya, an billa ga kittiya golle, i ken na maron xobo, i na dengi. Kita, i haba tugunnu kubanum be, ke ɲa ma gemay. I kulle mo ngante kappiya, a wa konnoro soronŋa, nan diga, i nan di hay ke, na xa xobe be kunu sasa. I do ho honta me du koyintaxu, i ma ɲa ti Alla ɲa. A golle ke di toro bo. Yo. I la hina golle ke wara, i ga ɲa ko kutum moxo. I ti billa ga walla i no tirindi aljawab. O na ta nangani jabe ŋa, an patu go meran ke diga me maxan kaba. Xeeri ɲaana. An ken da xeeri ɲa ti Alla. Sage sumpu daga an paju ŋa. Soro ku yogo no hay kundu wa de. Alla ga na kitan ke ŋa ni sama xeeri yogo dabarinde. Xeeri kebe a moyenti maxa i kunga dabarini. Ma moyenŋi maxa xabari Alla mari taxendi. Walla a moyenŋi maxa xa ganta i bara ɲaana. An ga na dabari tan. I na digamu teyende noge. Yo, sasa ke, n xalasiye ɲan xoto. Naam, xalasiye ɲan xoto. An ɲimme xalasiye ke an xoto hina. An billa ga, an bay digamunu sori gan xanne ɲaari, soninko ɲaana. An billa ga sikkana sere golle, a xalasi ma, a ma xalasi. An ta sikkana an ɲimme gollundi hina. Laxara kota Alla ni, Alla nti n ke tirindini. An ti n tirindini Mahamadou Gakou xibaare. An ta Mahamadou Gakou tirindini Ali Dangana xibaare. A na be su tirindini an ɲimme xibaare ɲa. Alla wa sere xeyi nan danna soro contrôle de. Xalasiye ɲan xoto gollun cudi. Tonŋu, amma gare ko. An ke ɲimme gollun xalasi fa. A ga na i ga xalasi. Alhamdulillah rabbil alamin. Golle moxo ŋa ra. Soro kuttu ku wara ke tanta. A toxi di kaman naxa jalla wa ala. Maxan pa bankan maru xobe yendo hisinengen toxono ti kudan ku digan dambuwa. Duna hay kunduwa. Nanta kisini soro kuwa. Ku digan dambu hay tonŋundi ga mu ɲa konno. Xane i da gare ɲangan ni ya tiya. I da hasda ku ɲangan ni ya tiya. Daga an paju ŋa de. Maxa gere gere. Kontiniya, maxanteyen payi, sakkan noge, sakkan nan palle yayi, an na maxa tara de. Wa thaniya, nga hillandi be ko nanda axi, ho be gara wande mana, an nan katu muɲini, ke golli sire kamma, haban kande mande, walla sere tana su keta, haranke na ke su ga heti, sere be ga hi sire ɲene barni soronda, ti Allah, soronda daga mbutubu, ina sikka, nan damma ɲa ti Allah, ho be gara wande, sakkan ken danke, haba tugun nan xibare, an pa tugun na kere waɲi ni me. Ko an ke nga ko tare me ke, ken pasi daxu. Aywa, masha Allah, la quwwata illa billah. Sere o sere a yugu ma yaxari ma, an ga golli siren dabarini, sorongan tuhumana, i ga ho konnanda, nan damma ɲa xalasiye, an da ɲa wosiye ɲayi. Saharu benu ga maxa, i gara wande mana, an nan kontina ngolle key, an nan maxa te en payo, sakka noge, sakka halle, masha Allah, la quwwata illa, ho hana, an na tu nan tanke nda ɲa ti Allah. وكفى بالله عليما، وكفى بالله وكيلا، وكفى بالله شهيدا. Allah wasiyatu wana nga wa thaniya. Hi hillandi be gande mana. I kumpa gara junubu ɲa kita kundu an kenda barajen kita. I kumbe ga tin ko amma ngolle ke ɲa xalasiye. Idan maxan cehe. Idan tuhuma. An kendo baraje. I kundo yango. Daga pa junga. Wa thalitha. Hi sikkandi be gande mana. An na maxa halan nan daga. An na tinanti hadama ke. Allah nte kisini soro kuwa. Seren na ɲimme do Allah na gampa, daga mpa junga de. Wa rabi'a. Hi na gatandi be, masha Allah. A gara wande mana. An na maxa gere gere. Soro kudan kudigan kalantangu maxa mboga moxondi. An pisi na ŋayen kamma. An paban kan gollen kamma. Duna tana, duna xeyi tana gollen kamma. An na tunanti daraja. A do toxo. A do ko hindan munto hadana de. Yo, Allah nta soron pirni, i ganta ho konnan. Allah nta soron pirni, i ganta ho konnan, an ga tanna gide ɲa karna, har an ga maɲi dalla xempa yi. Wa khamisa, hi karagandi be gande mana, an na maxa golle ke wara, an na tunanti, naxa hakke be kundu an ga rono kuma kan ka ke di, an gi naxa hana, a ra wa ɲeni, Allah hay ho tallan ka pangar jaxe nga ti ken jabunga. Wa sadisa, sabu tumundi be gara wande mana. Hisirontaxu ɲanan ke maxa keri, barajen ŋa maxa keri, maxa barajen toxono ti kudan ku xalantandi gamuru ku, hasidintandi gamu. Wa sabi'a, hiɲerundi be gande mana, seytane, a na sabu ɲamurunu, nan barti serendo hisiren naxa, seytane hay kudan ku digamu sigindi na ɲaxon kane kundu, an na xusan dallaga, a ga do inan kuma barajen ŋa do barake. Wa thamina, hi segundi be gara wande mana, sere be gana hisiren dabari, soronga ho konnanda, nan damma ɲa ti Allah, an da ɲa toxo mundiye ɲayi, an da ɲa du koyintaxu ɲayi, o siri hindo axi, Muhammadu Moni Haydara Gambiya kantoro, Misira ba Mariyama, siri hinun debe. Masha Allah, la quwwata illa billah. A di mi vidéo go dabarini, vidéo deppinne, sere o sere, an gana xeerin dabari, soronga ho konnanda, duno xoto siri hindan ken vidéo, a terinka de, an gana ken terinka, vidéo deppinne, a ma hari gillo. Wa thamina, wa tasi'an, hi kabundi be gande mana, an na tunanti ke gabe nga duna noxondi, seren deri soro gonda ho konnanda. Wa ashira, hi tammundi, an na duwangen ga bondi, Allah na ŋar jaga sabariyen ŋa. Wa su'alu thalithu, ke so sikkandi be ga yere, a ti yani kina yaxarin pana, walhamdulillah, maxa gemme ŋi danaxa, jamu ŋi danaxa, a sigi sigiranga, a wi naxa hana ganxawo, i go ganxawo, hoho yani kagu ɲaxaranda, i kina, inta gar lappinay, a wa ɲani da. Xa kune kena Afrique yayi, yana yaxarin pana. A da yaxarin pillandi ŋutu ti France banŋe, ken yaxarin pillandi a hagati inti mukku inti walla. Na toxo ti, i xa bada da ma hari me wari. I kina ke daga no ko konta kin na loy danaxa, yaxare ke bara, i kina ta ga bara, i kena wara, i da wara. A ke ta wa sikkiri manta kunŋen ŋa, a wa sikkiri ya ga mun na ni hinu ɲaga, réseaux sociaux nun kamma, i da mi gongon kati kina i tabane, a ti na wara. I da wara, i tugeti Allah, xa sasa, xibaare ya hay kinunŋa, xibaare ya hay sasa, xibaare ya fagi maxa sasa, i kina saxiya buru. Ki gana message ŋari kina gana tardi message ke jabini, har bita bane hillo, i sondo ma ke na xusa suno. Walla gana hama message ŋalliya, i na xusa suno, a ga confiance be gidi kina naxa inta mun dambono. Xanu be gidi kina naxa inta mun dambono. Tayib. O gara wa conseil be kinni a yere al jawab. O na ti jabe ŋa conseil be o ga kinna ŋa, an nan ko tigi sintan butte key. An da mugu de, an kina, xanu be ga gana ga, an toxo, a do saxiraxu, ho hana, ha yindi katta an kina golli sirunŋa de. Amma ta wa munda, a wa naxa hana, a saxunte ŋa ŋa, a da ho ɲa de. I gu sire sasa, sere gana kita, malay de. Soni gonna ko tali yaxu bure, an pasu kombo duroy. Yaxu bure, kompo duro ɲa n pasay. Xa n ke ma ke digame tonŋundi. Yaxunu yogonu wadi, an na ɲi kompo durondi, a ya n pasu. Yaxunu yogonu. Yigu sire na kita sasa. Yigu yogonu haɲini hammunda. Xa kumen xanne hu. Ay. Enti ke wa munda. Wanna xa hana. Awa sikkan firenju. An ga na ken payi. Ke suno be ga kundo an na bakkaya. Wa thaniya hillandi. Hinnan kinai. Maxa xotondinda maxa. An ke ne ke be ga maxa Europe dono. Ken pa torono. Tiyan cabu ke. Ketan ken xa ga ma hanken kinai ketan pimbewo. A tumana min. Bo an ga na ke komo xobe, a wure hay nan kina ken toxo Europe ke bane karanga, inta, yani, jamuntina xa, anta horoma koyinay. A ga na ri a tamini vacances ke noxo, an ken xa be ga horoma koyinay, an ken na maxa lege, a wa ɲi na lo juruwa. A wa ɲi na ŋa na message ŋaray, a do madamu ɲahi me kam, a ra nta ɲabini, a na i balle do hotana su heti wa salisa, i sikkandi be an ga n xawana, na ke xibaar na mungay, maxa mungu de, an ke na Afrique ya. Afrique yaxaru, xa saba, a xa kunke harendi na muɲiyata nan jabari, xa ra nta mone bakka duri, xa ra nta tora bakka xa du kamma, ma Alla me ga na xa dema. Europe ken kuna downtown, habanu ŋa kum maxa, a na i kum babanu mi sara. Kulla mone bakkidi, xa xa kumpe de, warabiya. Hi naxatandi be ga ra wande mana, ke suno be kunda nga tawanga, an na ke suno wara, maxan kina gajati ke fere, an nan pay kate igu benu ga di yaqqun xollon taxi yimmen. Xo an dan ke moxo, yagari yaxi yagari mpanani ga daga hotana wutu Europe, Europe nga ɲaxarun tuyini wara, i di wara de. I di wara jamu ya kira, ay la karaɲa bana jalle. Wa khamisa, hi karagandi be, a gan xawande mana ke suno an na wara. An de ne ke dan ke xibare kundu sasa. An ga to an ti xabara ma me wari. Xa tin dangari ya xemmun. An ga to ke digame haga par nan ken torowa. In ke ma au contraire, ken xawana ɲaxalindi ya. Ken ne be a ma haran jaxe ya xen noxondi a turi. A ma haran ŋari a hawje. A ma haran ŋari a koro taxuna a koro sikki. A wure ni maniya, an da yaxaru ɲa baga. Wallahi, an ga ɲa yaxare be lebu ngay. An te yinne ke gatu nanti dan ta hari katini mey. I wando hohona ga. Est-ce que an suxunandi? Non. A do xara an ke ɲanti ke mangar de. Est-ce que le giwa ɲini ke man ke foto wari? Kaba ga takini kuwa xoron daga. Wa sadisan. I tumundi be gara wande mana. Ke xibare kamma kundu sasa. An na ke suno wara. Maxa mungu an kina he Europe wa. Europe, downtown, sembe na yaxaru ɲaji de. Fankanni yadi, duruwancu fere takriban à 99%, ne mana hinnati à 100%, a na yaxaru ɲa de. Donc, maxan kina forcé moxo ye godi. Alla ga dan nema. Masha Allah, xanuyen ŋa hinnano, saxiraxun ŋa hinnano, an te yinne ke di hisu, Alla ma wune kina hina, an do yigon nan pate, a ma wune kina hina, xana ŋare mey, Alla nta ken wune kina, an pay muɲi nan nan cabari. An xanda tanne go ke pousse moxo ye godi ta, go ke hayla semeneya. A ga ne doren banŋe, hanken ta katta. An ken xabe ha ma xayran xunne, hanken ta katta. Ken kuna, masha Allah, la quwwata illa billahi. Wa sabi'an, hi ɲerundi be gara wande mana ke xibaran nan mungay, kalle simme nga bondi. Wa thaminan, hi segundi, duwawu nga bondi. Hi kabundi, an ken jenume kena labe, an ceno kattante ne key, maxa xoni, maxa hibure sunga ne ya kattay, bambara nungo an ga taxa doro. Wa ashira, hi tamundi be gara wande mana ke xibar nan boganga, an na durgoto na hay katta, yaxaru benu kinanu ga dalla gunne, sino tami ga taxunu kinanu balle. An ga to an ke nga nan nan ke xibare ko kunda. I kunte an ke pay soyini ya de. Yaxaru yogonu kinanu hayino. Kun yaxaru immenu, kun yaxaru immenu watu ga kati. Nanti kun pay taxi ga huɲe. Igon tan naxa hana. Message ntarni. Pakkille men do wakkille men tarni. Kina kori dagan. Yogonu lemmun car. Noxu lemmen panu tanu. Yogonu wakkalla haybe. Yogonu ɲikinan ka ke di tora ke imme kamma de. An pasi de nte kata habanka. Yogonu sikka nanti maxa habankan. Yogonu kinanu xa xanu imbalaxu he. Xanu yangi maxa. Yina xa hana. Kayiti makkitiran dari yini. Honu kinanu ayino, watte ɲa hay kayitin piye, xalisin piye, arantari, honu kinanu hay kaso ɲayi. An ga tu, an ke nga nan dan ke moxon ko kunjondi, nan tangana message ngaran kinai, bita bane hillo ga man jabi, an cunono wa, gelli ma gir nan to anta ko nan daga. Naam. Wa su'alu rabi'u, ke yani question naxatandi. Wa su'alu rabi'u, question naxatandi ɲa hayere, Imra'atun mata zawjuha. Yaxare ɲa ni a kiina fati. A ga fati kuna, kiine ke xoxone ɲa nda yaxare ke sagandi. I da yaxun tofu. Na goronun kambu. Xa hoho ma dangi naxa de. A ma tu yaxare yi. Yaxare ke xa be ga na ma tu yigo yi. Ma yigo ke na terraɲe ba ma hoho le ba maxa tu. Xara ko kundo. Fofo ma dangi naxa. I da yaxun tofu ta. I da goronun kambu. Ken noxo li, a xo sari yaxare ke wara. A ga yaxare ke wara, i ti yaxare ke xoxone tana na, ino, kiine ke xoxone tana ɲille yaxare ke mundunu. Ma ti kita xoore ɲa ba, ma ti yaxare ke sero ye go ba, ken ti ayi. I maxa kini, ke baane xoxone ke. A ti a ta ma harami de, xabariya kabante ɲa. Yo, i ti na ke ɲa tirindi, gella gane ke ga kabe walla ga harami. Al jawab, o na ti jaabe ŋa, رحم الله زوج المرأة برحمته الواسعة وجميع موتانا. Arna hinne ke yaxare kiine, ti Alla hinne yirwante, a do misilimi hure su ga ŋiɲe ŋure. Wa thaniyan, nga hillandi be konno. I ga ma kanu nan ta wa ɲaana fitina yi. A ra wa yaxini. Xa ga na kanu wa ɲaana fitina ŋa tan. A ga nda wa ɲaana fitina ŋa, ŋa mamundi. Hari a ga ma ɲa fitina ŋa, a wa ɲaana xuto ŋa. O Soninkaara taxe ke moxo ne hede. Yo, o taxe ke sire. Hinne ŋa di, yime demande ŋa di. Xa kita xibaru yogonu wa di. An da kunna maxa tenŋo ku Soninkaara yi de. Kore mi kungo naxa da nan xaso. Yaxarun gabu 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 ɲa hadi. I ma kabe. Ko ku Soninkaara ne yaxi a kabante ɲa ni. Wona ken ko lawanten do. Xara xarana na mati xaranga na ne xara xarana. Ken pasi mana xo xada. Qur'ana xo tuɲa girindi. Ti Soninko ladanŋa. Fami ken. Nxara do mpahami. Inda ban. Kiten cuhe an ga tini. Manga na sahanten ŋari xottendi. Kitu yogonu an ni fahamunu bakka xotte ke di a na sahanten tano. Mafhumu li kalami. Digame su ga mantuxu ŋayi, mafhumu ŋayi. Nke hay digamu sasa kundu. Ndigame kebe nga konno, an na fahamunu. Alla ho tahan, Alla ho tana fahamunu bakkin digame key. Ane lakka makiɲe. Na gumanŋutu daga ma katu. Gumanŋutu an pa bakkatu. Qur'ana Baqara ma wan nasi. Ujunu kutu minno ho ŋayo. Ana minna. Anta diwo. Anta walla. Nanti tere maxi ma katu. Anta walla. Mais xa ga ti o na sarano ndaro. O maxa ti dangani. Ah. Katunde kero kedi keta. Ma ke hedi. Bayi. Qur'ana ujunu ku tummindo, kamo tummindo ho ŋaya. Nanti alyatimen nabure ŋutu daga bi. Qur'ana hayanta wallaw. Xa kabante ɲa, ba ti xa maxa bonondi. An ga da biya, an ma bonondi. Yaxarin gabu ŋa Soninkara. Sere maxa ku ɲaxi, i nta dagana. I nta telle i me anene. Sariyan do kaba fitna kutte, wattaqu fitnatan. Lampali soranga ke aya konna. Wattaqu fitnatan wal amru lil wujubi. Ma ke, xa kanu fitna ŋa. Soro n gida fati. I wa fitna, i wa me soxe ŋa yaxa. Paw, an ke ndali ke ɲaxare wutu. Amma fitna liti. Anan sariyan kara ma kabe xo ku Soninkara kabe ne ya. Soninkara duran sariyan do maxa de. Xa ku yaxun dambu hay xibare ya sabu no Soninkara. Ana kusa kabe ti sariya ke xo tenŋa xadi. Na haba tugun ne ɲaxe ɲaxe. A dalilen xa nanta kabandenni. Soninkara nta dagana haramunde ɲa. Na kawu ɲaxe ɲaxi. A haramu yen dalilen xa. Soninkara nta dagana haram. Sumpu ɲan kutini. Sariyan do kaba sumpu kutiyen ŋa. Alla nke yaxe ŋutu nda ma wa saxe ya. Nda xare be xollo nta xay, nanke na ŋutu, a na ti xadi, kawu xawu jam. Safi an ka wuri koy. An ka wuri ngi. Sumpu ɲan kutini. Yaxare wo yaxare fitna ɲaga ay xadi wara. An da famu wa. Ke kundu sasa. A ga ke tongono. Ke xuton lono ke diya. Xonna xu lono ke di. Sere fati. A ko ko wenda ya ken cagan. Xone ke le ke ɲaxare walla. A da wara. Xana ille ken kinni xoxone tanay ka ke di. Xa gana dan xana xu nan dan taɲana fitna do xutoy. Paqille mente. Wa su'alul khamis. Ke yani question karagandi. I di mi kuyini ya do. A ga xo i garon kamma, o darandi. N da Qur'ana ŋutu, musafu, n da kiniya. Yille kati kanga. Sere go ti da ke kitabe ga, ke Qur'ana ga, a ti te Ali jaga nan na kiniya. A ta ga ke, i kire me ga na kuɲi kanga. Awa, ma ti yili ɲaga kitabe ɲayi ba. Kamma kitabe kiniya. A ti ha, i ti ha, a ti ahan kay. Awa ti hango ke wutu. An da n daga bange. Xa maxa ti ke an da kini ŋa. A da daga, a da ri katti ŋa mbanŋe, i wa sikki wa hayi, i da ri dome. I ya xo ŋuɲi ken noxo. Al jawab. O da ti jabi ŋa arna ɲa xeeri. Arna sari xeeri o suda. Ran. Da ɲa jamu o suda lew. An da famba. Xeerin tagumanten xani ga. Kuyu su ga jungini Qur'anan xibaru ndo, xaranŋen xibaru, kuyi muhadaranuwa, kuyi misiduwa, kuyi Alkaaba yi, masha Allah la quwwata, kuyi annan murad ke maxa arjanna yi, kuyi xaso yi, kuyi annabiya, kuyi honqura yi, kuyi an sewonde. Ke sunu xeerin tagumanten ɲa. Kuyanŋa duwanŋa, kuyanŋa kawandini, kuyi sere a wa kawandini, ke su ni xeeri ɲa. Hilli Alla ga na hasari xeeri o da ga su kahumanten da, xo ga na ko moxo be nanti on, o ma kuyum basare xara. Xawaja, xa fa jazakumullahu khayr. Laga da ga baraji xeeri. Ke su ni xanuye ɲa de. An ga sere be munda. A ga banga be an kuyini ke ɲa. An do sere be hinga sikki, an da ga taxunu. A ga banga be an kuyini ke ɲa. Xonne ngen do hasidi genta kuyina ŋa koy. A ga na hari kuyi an ta kon. A ra fayda ɲi me kitandi ga bu kuyi. A na ɲa xo, i ma ho ho kitandi ga mu ŋa. Arna kuyi mbasar xeeri ya ti Alla kallan ka gunda hormanda barake. Wa su'alu sadisu, ke yani ke so tumundi ŋa, axi yaxare ɲa. A ti, i de mun do maxa, nan ɲille sagene ke di game yaxarun nana xotondi da, yaxare bane maxa daga jare dingira. Ali kinan daga, walla i faba, walla i faba tugun, walla a wanna i gidan ɲigo, walla i kawe, natu, yaxarin gabe, gabe, gabe ɲani n terinkana. I dan tacini duna yaxare i cude. Xa yaxarin gabe, gabe ɲani n terinkana. A ti yaxaru yogo, an ta hara simmana kungin terinkana de. Xani kumpay may sikke. I kunna ken tuni ga na daga ɲaxandiya jamandi ngirano. Bane ga na ti, a ga ma jaga nan tere, e na, i ga ra tere ngamene. I ga wa settindi, ani kunyo gonu an ken ba simmana nanti ko kunta di Allah. Ko yaxarin gade gade ɲani n terinkana. Yaxaren ken xa ko nga da ko moxo be n kawande ke di, yaxaren moxo ne ɲani. Yaxaren xayanden ne, an na torompan newu, nana mu kay, a ti n ke ken di xarandugu tiya. Na ɲille ke digame konnowa, yaxare su maxa daga jarandi ray, an bare. A ɲa dogotoro banŋe ba, a ɲa moyintali banŋe ba, a ɲa jinnan xarangana banŋe ba, a ga katta ɲana, a ɲa sahari bagandana banŋe ba, an bane maxa daga, an do seren daga. Al jawab, yati axa kede ngani jabe nga, an ke ngella samay koy. Mbay danga ti yaxare ngabu ngin derinkana, feres ke yaxare juwani derinkana. Ngere si mo dallo, o dangi kella ga kenga. Antiniya, hari igu kuwa gabe gabe anan derinkana. Xa yaxarungu, i bati yaxaru modinya. Ay, ko nin derinkana koy. Kartu munu. Hajib. Andi nda ga tunda, ay, ma ga tunda ndugu ta ga ide. No folo ma ni a tuta. Baka ga xibaren. Awa, ke ga na yurno, jazakallahu khayr, jazakillahu khayra, yelli Alla ga na n baraji xeeri. Sere ga na digame ko, sere ga na yille an tallantonŋundini ken digame noxondi. Masha Allah, la quwwata illa billahi. An talla ɲaxalini. Yo, surtout a ku sadaga ɲa, yaxare ɲa yi xadi. I go ga na i bane. Xa an ken di yaxare ɲa, xo yaxaru moxo. Nga da xa tu moxo moxo, xa yimme a na xa dutu nan xotinŋa. An dan ke digame, masha Allah, la quwwata illa billah. C'est très important. C'est très important. Yaxare mane maxa tere. Kono yaxare mane maxa tere. Parce que wa gaban gabe, i gondo yaxare contacte nga na ro. Hoho su pour cent, a su pour cent. An na ɲini i go ke an da falla ken katu. Har nan gi fata an ku benu kundu. Mbaga ni sahanden kamma. Kesi o yogori. Ma har ken du jaabi o. A kama, parce que jaaben ta ken ŋa o. Kinga ti yaxare be ti ga jaranga. I go njarabiya. Nan xawa konno siri. Yaxare ke da gollu ko filinka. A wa ɲi na do i go ke dalla dome ya. I ke ndiga moxo ŋa nti yaxare ke ni Nti yigo ke ni turuŋe ɲa yi. I ke maxa, i su wa ni turuŋe ŋa. An da an ke maxa. Message an ke ma terinka, n ke an da terinka. A do, n ke yimme re ko, a wo xa n paga sagen digamu ɲa yi. Bon, nta kamanda ŋa ni, an ga daga ta hana ŋa, golle ŋa ɲa kundu. Manna ŋa ille telle xadi. N ga na su'alu be ko n ga dugu tay n ga da jaabi. Maxa ille sagene ke ŋa xadi an ga berni ŋa. O ga maro jaabe noxondi, an na tan ke si wolli a ma jaabi. An paga sagen digame mbane yayi. An caha yaxare ke yimme ni turuŋe ŋa de. N ke ntano, an ke ntano, xa dankanaxu ɲa ni maxa nanti yigo ke an da joppa. Yigo ke, o yigo wa no hollaxen konkono, yaxaru kuwa. An ti xo yaxare ɲaɲi ta, i ga na gare lampaŋa, a ra nta bakkaŋa, ma Alla ga na ndema, tego na saxayi, yigo nta saxayi, no ŋa ma gare ko xa nta gaba. Yaxare ŋa gare la finise, an ta gaba. Hari yaxare la wa ɲamana de. Xa na ɲi do me macci ŋa na i bexe sono ta, wuluxuti. A na boga ŋure. Xa na ɲi ni an pina nda joppa, an ke mbe hina ga da joppa ke ta de. Allo xa nda. Laxe de ga ti horonto. Ke ɲa hacini ci de. Yaxare mbane maxa tere danse ɲaana yi. An bane maxa daga jarandana banŋe. An da n kina n daga. Malle ɲugu xoore. Man patugunne. Man nega. Sere be ra ga nta ɲaxini ta. Nta har do saxa tugunnu lemmu kuyi de, xo ma da ma saxe hare. An da kello a me yaxini yo. Walla bayi lem kallu ngorono. Enti kundu a mbura. Yaxare ŋa na ɲa do yigo ŋa terene a juma harami lawatini a tanganten na ke ɲa nan xoto hari hijabu ŋa na ɲa. Hijabu lawaɲini yaxare ŋa yi me turuŋu ku yogonu i na kobonci. Sakkanta turuŋe be ga na a ga yaxare ke tu katta be laga hijabu ŋutu. Maxara kallu ngora xu ŋaray. Xa yaxaren do yigo ŋa terene dore. Turuŋe ke yimme an kanna, yaxare ke yimme an kanna, hari ho ga na gina xade, i su an kanna, kine ke na tu, ma lemme ke na tu, nandi hoyiro ke naxa. Yaxare ke digame ke saxante ɲa. Yaxare wo yaxare maxa daga jaraŋa an bane. Hara ŋa na kiɲe ga na ti yaxarun palasi, lo an kina lo kappaŋa. Dogotoro maŋa. Alla tunjiya. Les compagnies, la, sakkan ka ku ɲaxarante xanne mugu. La tunjiya. Problème la minna, ngilu ŋa ŋa ɲi France. Ibri Kikron. O ga daga, kemere ŋa ɲi kayitin to wara ɲa Akpajo. Siga ko miside ke seran julew. Ida hende bari pétition, kembere min kayitin kita. Ni signé na hoho na signé. Nan to ko almamene ari jaganay. A go maxa yere, a ga salli ni toyi. Xana kayitin gine. Idin convoqué. C'était 2009. Nda sima downtown, kompo xore ke gexini sine be, a sine yare. Ke tandi men ɲan cura xenxir Maymuna. Ngati Maymuna, yaxare hede. Yo, igo ɲani. Sura ko anga igo ngalla to kon Maymuna. Nda xiri nda nda gento nji xon ta xanne muku. Awa, o da ke to kiɲe. O taxu. Awa, salle tantinga. Bon, police mbogorni, monsieur Deganali, nti oui. Ngiri ndaga. Maymuna xa gidde mbatinga. Nti police ke, nti, excusez-moi, monsieur, je voulais parler. Nti, excusez-moi, lui, c'est mon copain. Il est venu avec moi, comme je comprends pas beaucoup le français. Et il est venu pour qu'il fait l'introduction entre moi et vous. Je voulais savoir si il peut rentrer avec nous. A ti, monsieur, vous parlez français déjà ? Nti, oui, mais c'est français cassé. Ara, i go ne ke gute ɲa, sohe ɲa. A ta lo. Yo, an na tal ɲa kenta xanne muka naro kapay daga tunciya. Maxa sagu jara nana suyi. A ba yara ɲa kemban. Yaxaren bane nan tere, masibo ɲanay. Ko be ga koyene ŋa nanti masibo ŋayi, yaxaren bane nan daga jarandiranŋa, Alla kutuye ɲani. Wa thaniyan, hillandi yaxaren banen tere, hari saxanun noxondi, i wo yaxarun daga nani kobonci. Saxanu. Turuŋu na hayine, na bane wari terene. Wa thalitha, sikkandi a bane gana daga jarandanan banŋe, a da xidini ya ken daga. Wa rabiyan, hina ga tandi be nanti danse ŋayi, koni sarono ni haqqi toxo, yaxare ɲammande an new. Wa khamisan, ho karagandi be ga koyina ŋa, yaxare na maxa ga jarandiranŋa a bane, garanti nta kendi a fatenda. Wa sadisan, hi tumuni ga koyina nanti yaxare maxa daga jarandiray a bane, xibaru benu ga hapi kundi o gadi mugu ta a bane hillo kunno baga. Wa sabi'an, sabu ɲerundi be ga yi, o nan da maɲa, a do jarandana ke hay deminiya. A daga ta bane fillo sikko tan demiyerli. A ga ho hay ke demiyerli. Wa thaminan, Hi segundi, danse segundi be ga yi. Nanti yaxaren baane maxa na jarana, parce que haro ga na giri yaxarin bi ke yimme, xaalisin xibaare ke yaxarin gabe yani, i ra wa an katta laxundi, an ta ɲaana xala. An ya na turu kene boton bon. Wa tasi'an, danse kabundi, seytaane yaxaliniya. A ga na wari yaxaren baane do yigon baane. Woni daliben do yaxaren baane. Yinnan xaranŋa do yaxaren baane. Sahari baganda do yaxaren baane. Falla xente xente. Seytaane ŋa ma mulli. A yaxaliniya. A wa dimmun dimmi. Wa ashiran. Hi tammundi be nanti yaxaren baane daga jara ndana mange. A danserinde ɲani. Alla nta ɲa kalle ga na ɲa ken noxo di. Walla asdaxu su ɲa imbero ken noxo di. Aha. I jini mani, a do kolli yere. Wa su'alu sabi'u, ke yani question ɲerundinŋa. A ti kina fati, yigo yigo di yaxi, kina kallunŋo ra ɲani. Ma ti do yigo ke yaqqe ɲi, no. Yigo be ga di sagandi, kina kallunŋo ra ke, i da gida ɲaxaren ni teyingaxu ɲa i kina, i kina ke maxa. Keta ga di mundu keta, i maxa dunŋe tini ayi, i dunŋe. Lentugunno ɲani maxa, i ma xoro, i gabun xani. I ti a kenti mi ga na le, mi ga na halle kattiya. I ti ranta halle na kattanga de. I lemunun nanga ba, i ma xoro. A ga haga sike a kamma i rantar nan cagata. I ti haragane koye su ta baneya. Problème nday. Xa i gomma dunŋe de. Al jawabu, na ti jaabe nga arna hinne. An kinay. Ti Alla hinne yurwante. Ado muslim hurencu lew nga hilandi be kono ke hindamme xani me famu na diya. Yaxun kani. A ga na ɲa ke nga tunu an ti ran dara ga na n cagatan kandi. Hari koye su ta bane. A na ko o da billa garono. An ken xa ga to nan dallan dara ga na sagata. A banŋe. Masha Allah, an xa na xullen kono da. Xa normalement an kina droit tunu. An ga na ko moxo be gelli kundu wa gani, i go ke droit tu nanti Alla nta daga ni sagata, hala laxe nga ma ko. Ga na lemmu ke hay, a lemmu nga bu, i ma xoro, automatiquement, a droit tu nanti Alla nta daga ni sagata. An da kule musu nta xorna gilli an ka hana ke, an ga daga na sagata. I ka bane ke, daga te nun sagata no. Ala samanten. Sasa ke, a ga me famunde, i go ke nan durgoto, a nan lo juru laganda. Surtout an ga manexu. Hari koye su tanu hilli, hari koye su ta bane, na kentay. Ku yaxun dambu, baraje ɲimme a na yigo ke da. Ku yaxun dambu, baraje ɲimme a na nda gabe gabe gabe, an pay likke ɲa bakka yaxare ke kun. An ga demana xadi, an ga mungundini kinen kallan, an ga gidu ronay, yaxare nga na ɲi kinen ngay, gidu xoore, gidu xoore, gidu xoore, dango xoore. An da famu wa? Jella ga na yi a ga ma duɲa, a ga ma kille batu. A ti ke da nta daga nan cagata, a ta sigi ke ɲa kamma. An ken xara nta daga na, an lanta xorne kattay. Awa, ken kuna keta, ke be ga ndali ŋoda. Na du ke ɲa hay ɲana. Ay ga ni xolla xoore. Miso an ken dan ke du ga ni xolla xoore yo, bam bam batte ke. Yo, a ke ɲa hay isa kille men kappa me ita. A na ri fekke ŋure mokole mokole a na daga. Annabinun toxo Alla maxa jalla wa ala. Alla be ga na ke yigo riti. A ra yigo tana ritini. A ra ken na dunŋa na ran cagata. Wa su'alu thaminu, ke su wa segundi ɲa haye. A ti contacte ɲi do yaxanne go wala hayda ga dome. Yaxanne ke badama yaxi. Xa ganta kuna a sare berandi. Contacte ɲa haydo ke ɲa xara naxa a dalla fonne. Yaxanne ke di tirindi sérieusement. Gelli gi yaxini. Gelli gi yaxini. Bon, i ke xa, i ma jaabino. Ɲanni be gi maxa ken pay ke. I ga na dalla dome bire be, i ga na tu nanti wi. Yaxare yani, a ra wa ɲaani i dangani yaqqe. Ken bire i na yaxe. Xa i ma jaabi na de pour le moment. Xa ke ɲa ha ke ɲin kolla ŋa, danxanaxu ɲa ha ke maxa xo nanti i ni yaxiniya. Na toxo ti i ki xa ma ken kalima, i ki xa ma ken digame ka. Sasa ke su be gi maxa ken paye ke ay. Hay yaxanne ke maxa nanti i ni yaxiniya. I ke matara i wa yaxini. A ni maxa i na hayini ya hina. I ga na tu nanti i ra wa yaxini. I ga na kuru ke moxo kamma i maxa yaxare ke yaxi. I da jamba ba. Ke su hanan bayiran xulle. Ke su hillan. Ni ɲamarni katta ke yaxare yaxu ŋa mani di. I na yaxi walla i maxa yaxi, al jawab. Na ta nda jaaben ŋa. Maxen pakita an digame ke, an digame ke joppandira. An ga ti ko contacte ɲa ha ando yaxare ke naxa. Yaxanne ke ma demi yaxini, a sare berandi, konta kite ŋa nda naxa, yeri a ga di n kari. Xo nanti konta kite ŋa nda naxa, an ga ra ke ko très simplement, an ga daga n pajun ŋa. Na ɲa xa ma hoho ko, a na an xa ga da hoho wa ko yere. An na simana xo konta kite ken na ɲi an da naxa, xo ken ke ma haramiya. An ken bagar go honu wa tirindi, an ga an xa hobenu tirindini, i ga n gara wunta, an dangiya. Konta kite ɲi nan do ke naxa bani. Yaxunta xa naxa, wandi yaxare. Sere na busa haramen tirindi, a na ni na ɲa xo an paga da howa tirindi, halale ɲa ga ni. Wa thaniya, n ga hillandi be komen, an ga ti an ke la hanna haya hina, gella ga ne a ga durwa ɲa, gella ga ne a ga xawa ɲa, an da ga ni yaqqe, an na mundu, an na mundu, ken ga hexa, an na wasa ɲa na yaqqe, n ke baxa ke yaxare nan xawa ɲa, an da ga ni yaqqe de. An do ke catégorie, an do ke sappin xoron pilli, xanbara xata me yi, xa xanta xoto me yi, malaco yi, an do ke ka sanna wa tamba xata. Ken xawa ɲaana an da yaqqe, manni n ga ta n xawa ɲaana a yaqqe, an ɲimme ra tu nanti ke ma ɲi ga yaxe a sare berandi. An doroŋendi ba? Konta kite ŋa ra n xa da naxa tolaxun konta kite. Har sangen nati ma ken xawa ɲaana ken na ɲaana yaqqe. Buru. An xawa ɲaana. لأن الطيبين للطيبات والطيبات للطيبون والخبيثون للخبيثات. Qur'ana jaabi yigu sennu. In xawa yaxarun jennu ɲa maxa. Yaxari benu ga ma régulé, in xawa i me yigu wa maxa. An ke ɲimme fo noxo sasa kundu. An baga du ŋa ti jeniya ɲa. An ga tu ke xara haga jeniya kundu ma ga sarene. An xa da haga, an da haga yille continue ne ke ɲeniya. N ke baxa ke hay an catégorie ɲa yi de. Aha. Catégorie xoore. Noxodun kullaxu be gi maxa katta ŋa yaxare ke yaxu walla na ma kiɲeno hina. Kana Allah. Noxodun kullaxu nan nan kana Allah. An nan tuni kata Allah jalla wa ala. Meminaxun nan maxa marasa. Sahan nan maxa marasa. Maxa sangati wamile ɲaxaren ŋa. Yaxunta ɲaana kundu. An do yaxaren ŋa dome haramen noxon. An na mugu de. An ga ti an ga ma yaxi ma a na i manda jamba, n ke nda ho ɲan xoto jamba ye i me hina wo. Ke yaxare wara. Kana Allah en nan tuli kata Allah subhanahu wa ta'ala. Sere na ɲi Allah kuteyen kamma, ken kamma an ga da ɲaxalin tammanko. Awa maxa ho ho ma ɲa. Wa su'alu ta'su. Ke so kabundi ɲa hayere. Igo yego al yaxaru hilli a na maxa. Yaxari mbane ke wa sallini xo mani. Ma ga da kine ɲa mari bire nan dangi an calli. Xa pour le monde maniya, a ma kawa kine. An ta kine ndarno. Tiga xusiye, ayi, ken na xo seɲe. Ke yaxari mbane nta sallini. Xawa kinen paxuncinini buru. Awa kine lingun dabarni. Ku yaxaru hilli hama, ke toxo ku yaxaru hilli kan kan pasi hune al jawab. Ku yaxaru hilli a toxo ni arabu nga tini ahlahuma murrun. Soninko nga tini ulle laxunda fallun jumbano. Ar wolo ku yaxaru su kanda, hoho ga golle bire be kama yelli gana wa. Xa kebe ganta sallini xibare ke an gara wonta, kitere ngal. Kebe ganta sallini, awa kinen lingun dabarini, ken ɲa xibaren na ngara wonta, kebe ga sallini, a balla kine maxa texenŋa, ama ka, parce que yaxare na mara kine maxa texenŋa, anta darno, anta horomana, tige xusi, anta kittan maxa, ke golle heti kafira ko golle. Ken Allah kutu golle ɲa. Xatangani siri, bo Allah langande ngan kamma, malaikanu langande ngan kamma, xadi moxo moxo, kafiri feti. Xa sere be ganta sallini, o da Allah ken konna xana. Saudi tu anon di kafiri ɲa. An ga tu, ke ɲa xari xalle ke an garawunta, sallan bali ke xalle ke an garawunta, ke teren xalle. Yelli Allah ga noni kanda. Ku yilli su ma ɲa. In tube kata Allah, in jay kata Allah jalla wa ala. Wa su'alu al asiru ke ani ke su tamoni nga do lagare. Sere ɲan fati. Ay mele ɲaxari mbane. A da gida ɲaxare be, a da ga saxe habe. Ken xani bane ya. A do haba tugunna bane be. A da haba ga saxe habe. A da 150000 ya toxo dalasi, Gambi xalisi. Ken xa taxandini kamma, hoho xa dandi mani mani jawab. O na ti jaabe ŋa, rahimallahu lmayyit. Arna hinne ke hurey, ti Allah hinne yirwante, a do muslimi saqqanancu lewŋi ɲaŋure. Wa thani nga hilandi be konno, ke xey ken taxanden ne ni buru. Xa taxandini hillo wata. Le ɲaxare na taxande ŋutu. Axe yaxare na taxande ŋutu. Habati gunden na ka hoyo na du, andarno. Bawo le ɲaxare, axe yaxare yere. Ay xolla saba. Asabatu ma al ghayri. Lenyaxaru, i ga na ɲi no, i ga ni takken ŋutu. Axi yaxare be ga na ri, ke be ga toxa halle, a ha su wutu. Bola saba ɲan. Risala ŋumen darin ga rahimahullah. A ti, wal akhawatu, risala kamanti wal akhawatu ma al banat. Axi yaxaru. Xendi, inde kappe lenyaxarun ŋa, kala asabati lahunna. I na xola saba i lenyaxaru kuda. Lenyaxarun ga na ɲi xendi, nan kahi axi yaxaru li. Axi yaxaru kumulin tenkunu a xola saba gumu. Axi ye gella gane lenyaxarin bane ya gani. A gani taxande ŋutu, taxande axi yaxarin bane ya gani, a na wutu la saban kille. Lenyaxaru, masha Allah, i ga na ɲi gabu ɲa ganayi, i ni sulu sani ŋutu, haqqe be ga na toxo, axi yaxarun na wutu. Wa hakada, habati gunne ke bakka yeren xulle. Axi yaxarin saxiixi ke, a ɲaana la saba ɲayi, bawo a do lenyaxare ɲanda meɲi. A na buren daxandi, a na buren daxandi bane ŋoto. Rahabi an ga tere nga yere de. والابن والأخ مع الإناث يعصبانهن بالميراث. Rahabi an golle. والأخوات إن تكن بنات فهن معهن معصبات. وليس في النساء طرا عصبة إلا التي منت بعتق رقبة. مستفعل، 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 مستفعل. Na buren ɲaana hillo. Kure kile ɲaxare. A na na buren taxande ŋutu. Fardan, ken na farla ɲa. Axi yaxarin saxiixe ke be ga no, a na na buren taxande bane ŋutu ta'siban, la saban killen kamma, asabatan ma'al ghayri, habatu unna nari ka hoy o na duwa. Awa ke tandume do junun karagi darasi. An ga na taxandi soro hilli naxa. Sere bane su wa gemme tancege do junu hilli kamo karay. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.